tu čiaimus. Vermą. Fai namą nusiliku pikrėjo fazom, nazla. Tata, vermą du mėlą. Mama, mama, ne kad tu taiko apie dėdį. Hana, giri, Hana, kas jis? Mama. Hana, baka, tu dėdą tu dai. Ši mano damą dėdį kėsi. Она говорит, копейчик, бахнус нас без дико копейчик. Тотенс, тотенс, епсы на хайну с учину брили. Герихан на бес эти голи, Герихан. Учусь ли я, маму? Хан баба тебе. Аша я, аша сейчас. А у я в чугу, верма, хорошо. Юрнус бахах уларна, учну, я на хуя бахах, Юрнус. А нас на вара, тотенс. А вара, ну, а нас она налепаза? А нас надо чьи-то? Хох! Я была чхану. Герихан отцы! О, мы от мани отта. Узу и халды. Ой, кто несу? Леху отцы оно. Узу булькнулся. Ой, я халды. Хорхайсин? У артмонку чуть-чуть дан. Назар, кетер у чуть-чуть бунда, кетер пасам. И улар на двор на хуй мах кирикен. Бардеса хорожу, бардеса хуваджи. Бардеса. Бег! Тату, а мне всем хуй дома. Чих мажу, хуйен. Он до шубы бахшал. Надо. Назы, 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 чита, чита, тимиди, я сейчас иди. И сейчас не ашу. Без тебя такой нахуй на май, чита, оду чита. Без нахуй на май, стидок буку чутику. Мана он на яхлара, мана он на яхлара. Чита, чита, маша, чита. Мана он на кучутику, мана. Мана он. Ким хазжих, ухлан чхар? Эпса хазжих. Уч хазжих? Эпса хазжих. Харабаш оғланжы? Еке қыз бір оғлан? Несен ташысын оны? Оч қыз бір оғлан. Кереган, атма оны олі бір езен өлі бір... Тұтма оны башқа олі. Бір аяғындан олі ялыныш тұтайсын сен оны. Доқта. Я бұл нады не олы? Бұл нады бек. Бұл бек? А бұл хабасы ғылқучу. А бұру читай бінде. Мен білім. Олады. Кереган, кереган, кереган. А бұл хаба полюшчу. Назы қанда ал кеттін оны? Кетір бұнда қызым. Сегіні мақы бар, нәнәй. Кірхан. Қынке ұтырма. Әні баға бағам ағылары. Ақылына олар күші жүкеділер. Ана сөрейін бұт атасы, бұру чекаран қатты жүйе бінде, бұру ең күші. Читая бінде. Читаның үш көпе жүгі бар, өлі? Епсі олар бөлі бірден есі қара, бір... Ой, япма өле! Япма өле! Сен ялыныш тұтайсын оны! Ошын, ағайдя! Ода қарип бұшы дейін бұл амайсына. Тұта біле көселіма. Хорқма өт шілеме одан күчу-чу. Хорқма! Оле сен оны оға жаншы не керей қан, япма өле. Тұта! Бұрсы! Қарасы жақ, қарасы жақ, қарасы жақ, қарасы ой, хохту, кирма. Кирикан, сену ли бір тұтайсын, ялнышыну, тиме. Тиме. Осы вообще не кувыркай. Оле, тиме, көтермен. Нахарас. Тимен, чита хайты бахай. Я хорошо, хорошо. Чита хайты бахай не опастис. Ана, бах, гене бухасында алды. Ух, гариб копейчик уже хоть маха башлай. Алена. Ау, ау, ау. Хорхай, укучучук дан. О, зузинен хорхай. Вон на зубьясы. Я баштан бу ярамазы, да ярамазы гул? Да. Баштан тишлеры давлары дыр вақт. А, назла, а бубьясы ойлы я пар это? Ау-ау-ау, гизеры дыр вақт. Ау-ау-ау-ау. Энди йо. А в лесу ничего дерды? Она у нас папа. Ого, Луи, здесь я папа. Она у нас дерды, котер у нас мены.
Мен қарап жүрмін, мақат көтеремін. А бұда анасы кебісі, қаралы бияз көресіз анасы. Ана бияз. О қарасы жоқ, мұна қаралы бияз анасы не. Ана ба құрыжу. Қара құрыжу қолына доллады. Қара құрыжу. Сулар өлі суфлю епі жаны сөлі. Сіге сіге. Бізе керек өлі. Ана бақ. Әке дене. Әке дене. Әке дене басу өлі. Суфлю өлі. Епсіні сеген сөйлер. Кімсі е әвламай жақлар кезе жеклерсін. Бұш әз көрді. Бұ биязды енді қалып әпек бегенді енді. Она епсі бір ташыныс мені дейінді мен етайын. Герикан, не сен да қорқасын? Мен қорқамын. Е, Герикан. Қара сөйне қойнай. Ана, қара сөйне шықпалады, не дроли. Герикан, қорқасын сенің да? Қара сөйне шықпалады, не дроли, не дроли. Келіңіздан сөйек оны. Мені сөйне қорқасын. Ені шықар, ая биязы не бағынса бияз жағынын. Назы бер қарасын әлмазды сепсін. Барында кеч ағыла ма, барында. Чита, Машила, чита, қорқма, қорқма. Біз бүші япма жамыз, біз олар севек, чекір чита. Чекір. А бұда қаралы бия сөй әңгі. Уай, мана бұсу. Мана бұсу олі япай, мана. Оғына, олі яшама, қорық япай. Олі япасады, ұашамақ істей, ананы чета қуайсыз. Ёқ, о мен оны тиемі да олі япай. О бұ ерамасы, ерамасы. Мына ой ерамас, мына ой, мына, мына. Не ерамас дегіл, ерамас дегіл кек деме. Ерамас жық севесін? Абысыды пегізел, абысыды пегізел. Ана бақ, нек мен оны чекем арда, облику вақлары еп. Білік деме, мен оны арда чеккенде, а бұда, бұда өлі япты шынде, бақ. А бұны мен көтердім өлі? О, япты. Ана, неше бұндан алыйыз, ағыртайыз? Дада. Йоқ, олар анасы орыдан ташыя білі абырыз. Бойнындан әбілі тұтай. Дада, дада, бақ. Шын ола, талаша жақлы тұқтаныз. Дада, дада. Ба-ба-ба-ба, айыштан. Мана о, Хатидже тоқта. Бақ сен оны. Ана, чешли. Чешли, мен бақ қарасы жоқ. Сіз оны тейменіз. А бұ екі биязы ярымас, ана шылды. Мұна олар, мұна ол ярымас. Мұна чешли. Қорқма, мен оны қорқмай. Ау, ау. Бақ сен оны бақ сен. Злючка, злючка. Ана, шындайсын. А бұ биязы қарабы. Бақ қарасы өнді ішілі, бақ. Бақ ерімазы, бақ. Қарасы, бақ. Бақ ерімазы, керек әпі. Талашы жақ көресе. Бұрла. Қуарқма. Тоқта. Бақ сен. Бақ. Күзел етір еді, шынын бақ не алды. Ай. Ау. Бақ сен оны ерімазы. Құны құлағыны чекерік сенің көрейіз. Ана. Ең көзел қарабаш өлі, қарабаш күші жүрі. Ана, бақ, абу қарасы жүрі, ең көзел, абу бары екі байларық, олтынлар, ағыласында. Аблик чүк көпеклер олар байламайларды, олар бұлі әзбардан чеп қалайлы. Еваш, назына не сен, а? Қорқма. Ана, бақ, ұчуда бұрай. Анасында сөге өсен көресін, ұшы бақ, шын ой ерамазы. Бақ сен оны. Анасы үшін ана көстер. Анасы үшін ана көстерер. Ле, чита, сен көрді анасыны ерамаз, чита. Анасы құрдың чита бірелерде ерді. Жын дантықан қинады. Ау! Бақ, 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 бақ. Бақ, чита да қачай ондан. Еда анда чита оны башқа ерел кеті. Чита енді дейті еменіз мен балаларды, оны үшін башқа ерел кеті. Ой, абу қарасайчы. Абу қарасайчы қоянын не? Ең көзел абу қарасайчы. Ең көзел.
Мама, о, копейчик. Хуваредлер, харасочек на. Ну, харасочек узелешей, он там коронетен, говорит, не знаю. Балабанджа харасочек, сачек он долу. Кучучек, кучучек. Она воля унай. Кирикан, кесин, да, бунда война? Она война, Юлия. О, да, читай, да, алкиты баласны, чунки, да, башла, да, кунлемек, назна. Кунлемек. Кунлемек, с ними, тимен, с баларами. А, убырды, я сналды. Он все равно бьет, он дальше летит, хайтай. Читай, брахны с баларами, да, олды, олды, назы, брахны. Вот, уди. С теми, тимен. Кеш бьется, мен, да, с теми, мунда. Обахай, баларами, тись, я сою. Тимен сменула раблечка, хорошо? Сама засанакивай. Я хочу тебе чехать. Ай, она Фоля увязу. А у Костеря врезался, Лена. Бах, все на Не хухай. Порх, магазин, да? Она сварена. Она дома. Ханы, ларчар, баха. Она хорошо, чего келдем, мана. Я сой келмей. Ай, абашыжақ, ашыжақ. Мұнда, мұнда, язы жоқ. Ой, мұнда қарасы жоқ, күзірсі жоқ. Мұнда, ол дәлі бір кере ауф япмады. Бұл, бір кере ауф, ярамай бір кере ауф. Мұнда, жынанды. Мұнда, ол, мұнда, бұсу, абысу. Бұсу ерамаз, абысу. Ау, япай, абысу. Бах, мен на бач япмам, хуру спалаем кулачок, но о, ли я рамаз, бах, бах, бах. Ой, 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 ба, беген ми, беген ми. Ну, хорошо, ну, порхай, мы, наверное, беген. Ай, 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 ай. Кириканки, бах, сен копеген чтекен, сен буна алма бач хайлине. Бах, у нас я рамаз. Бах, бах, бах. Мену на бах япаем, у бах нашу маджу вапери. Ой, ой, ой. Я бусу хана баха ха бусу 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 ю бусу чеку тау да бах сучу о ю буда сесы чхай сесы чхай сесы чхай чхай хара баш хара баш не хара баш хуручу ким хуручу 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 не знаю хуручу хуручу не хуручу бір ады верділер оны бір китайский сойны бір хуручок. Йо, а бұн ады харабаш олсын. А еке харабаш? А бұн оны ады олсын. А бұн оны ады олсын. Бұра еке харабаш олжак? Олсын бұш олмасын. А убия! А убия түшле, демен ұсын. Не, чита олжак. А бұн апақ ез жоқ. Ана лайки чита олжак, что ли? А бупек не сой. Муляем сой. А бусочка не рамаз. А убру пек я рамаз. Убья за пек я рамаз. Ян хорошо иди его ян гузели. Ляна. Ага. Мана ухай ты это танчес. Ехан на тахтан на магине он говорит. Хотите бах. Тут-тум, тут-тум. Бах, сенуна. Бах. Вай. У камера еще не шли. Ой, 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 ой. Сняй шар камеру. Бухали бы ерша шича. Лучше не гали бы ерша. Яш, яш, апах, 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 волду. Кирикан, зем буну башка или не алма? Чука, мама. Бупек я рамасую, бупек, вахсина. Вот что мне иду, Лена? Я здесь харас иду, Лена. Хорхар, Гериха, ну а пека армас, ну? Харас иду. Назы, иди рунта шимая. Иди рунта шимая, Эльде. Брах и ерды гесы. А что ты нам соли или пеку лар? Сунулар улы жахлар улы. Ким сия хорхма жахлар дан? Бачу амас, увар пусть олсунлар люки.
Хой абында оны абын енді. Язын ена хой. Мен хой хайым шын талашын жоқ. У леопах копейчика и дэш не баген гостеры бізе кенді характерный кен. Кенді характерно бізе гостеры кен басен. Харахулах сой. Харахулах. Козник хулаха хара. Зуб язали. Бах, мне она вообще обмаем, учили вместе. Бах, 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 бах. Ау! Вот тем бурна, вот тем бурна. Ой, ой! Куда к чуку он ули ермазался? О, синий оладжак! О, да тимим сено, о, да тимим. Оду, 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 оду. Она тимим. Вы не знаете, Анам бахаем харабаш, кетер бахах. О, трелинди назван. Еще ее. Еще ее хотри. Она бахала, Лена. Она бахала. Она бахала. Она бахала. Я шел до Тимин, хойн с ее хвастом. Она усанагели. Хана учну дам бриере хойн. Она усанагели. Хорх мы минуту яем. Йох, висунин эндостол до хале. Кебу на харахулах. Харахулачи, кем да? А буду юхлай тимин зулар юхламай стейлер. Улар ен юхлама вақты келді, оле? Кел, юхлай. Азы, улар да күшу жүклер, улар да ер вақты юхламай вақты. Улар юхвайлар, а бұсы пекатик, а бұсы. Ой, қой назы юхласын бұнда, юхлай елде. Не атипу? Бірінші кейсіз бөлі көпейдіклер севесі, ле, қызым? Мен бірінші көрі. Ана, обесу екелей. Ана, обесу ерімаз. Ерімаз обесу. Ана, бақ. Ана, ұмай. Түшлеме оны, түшлеме. Ана, бақ, ұмай. Түші, апақ, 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 апақ. Ана, ұмай, деді, аға. Аға. Бақырыз. Юхварян. Назы қой көпейдік. Тим на хохла я пайс, наверное, хой копега ерни назад. Юхаджан, юхаджан, юхла, бега, тига, мяна. Хой назад у нам, да. Кадилер не юхласна. Кадилер не юхласна, кадилер не набыс. Где тебя на мазу? Бурдеса тата, бурдеса кадилер. Бусю, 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 бусю. Бурдеса тата, бурдеса кадилер. Назы, хой, мила, ручну чхараем. Да, бахма, ну. Иди у нас, иди, ахо. Да, у тебя нет. Ойнай өлі, өлі? Харахулачық, ойнай өлі, харахулачық. Керек балачықлардан сұрмай, насын адылары қояйық біз көпейдіклерін, насын адыларын олар білек. Абысақты олма, кейік, біязы түшілеме өлі, қорқарсы. Опекіда түшілеме, ама қорқма өлі. Стеме бір түрлі, дұқты олма, ек. Шірежек темен сімен дейін, көпек өлі өлі, еге көлмайды қыранчық. Ге қорчалымай аз бары, он үшін өте қыранчық өлі керек өлмайды. Вот, вот, апа, апа, апа. Она хорошая, козыри уже хапаны. Назы, хой, ну, юхлас, на тиме оно. Хазым, что с меня? Синий юхладик. Палачиклер, насын душу не азыз. Насын копчиклер, не одну хойма. Хайсы одларны влезсыз. Языңыз бізің каналымызға, мизгіні түрсәкне қалыңыз. Адларының да бізе языңыз, ле қызым, біз бақары. Қайсын бегенсек, өле адына қойарық, ле қызым? Чоқ языңыз. Сауық не қалыңыз, балачықлар.